Jerusalem khuathak i cih in bang hiam cih tawh kisai hi ding hi. Jerusalem khuathak cih dotna om limlim ahih manin ah Jerusalem khualui om cih bel i phawk masak ding deih hi hang. Jerusalem khualui ahih leh tu laitak a om pen zong cih theih hi a, tanglai a Abraham in ah Isaac a na thah sawmna, Isaac tawh biakpiakna a piak sawmna mual. Tua khit ciangin ah hun hong pai toto in ah David i makaihna tawh a kilam, tua ma in a om lo hi kei in ah Jebus mite khuapi hi in, ahi zong David in a hong luah khit teh David khuapi zong kici in ah Jerusalem khuapi a beisa kum 1000 dektak lai in ah, ci ni, Topa Jesu te i khit, Paul te i hun lai, AD 70 in ah Jerusalem khuapi ahi zong Israel gam cih limlim mite in ah beisak hi mah ta leh a mun bel om lai hi a, tua khuapi teng khua zong mi teng in ah Judah te a ding lut hak mahmah ahi sam hang, midangte teng lua hi. Tua bangin pai toto, pai toto in ah tuni ciangin ahi a leh om a, tua a om tu laitak a a kipai theihna mun pen Jerusalem khualui ahi hi. Ni khat ni ciangin ah hih Jerusalem khuathak hong om ding hi cih tua kiphawksak masa nuam hi hang. Lai Siangtho in ah hih Jerusalem khuathak pen Pasian i biakbuk zong ci hi, Tabernacle of God. Pasian i biakbuk, tua ciangin ah khuapi siangtho zong ci hi, Pasian khuapi zong ci hi, huih laka khuapi zong kici hi, tua ciangin ah kiu li nei khuapi zong kici hi, tua ciangin ah vantung khuapi Jerusalem ci-in ah a kisapna zong om a, Lai Siangtho ah tua danin min tuamtuam tawh kimu thei hi. Tua hi in a diakdiakin ah Kilakna a lian 21na en lehang tua khuapi pen a koici bang khuapi hi ding hiam, koici bangin ah kilam ding a, bangzah lianin, bangzah zai-in, bangzah sang ding hiam cihte tua Kilakna lian 21na ah kimu thei hi. In hih khuapi pen tu laitakin ah leitungah om lo hi. Tua leitungah om pen tena i gen mah bangin khuapi lui hi a, ni khat ni teh khuapi thak hong om ding hi. Hong koici om lian ding bel thei khangin Kilakna lian 21na en lehang bel vantung panin hong kumsuk ci ngiat, lamsang hong kumsuk hi leh kilawm sa mah ing. In tua hi in vantung pana hong kumsuk in ah tua Jerusalem panin ah Topa Jesu in leitung khempeuh uk ahihna mu thei hi hang. In tua hun ahih leh thu um mite hong kilak toh maw, rapture i cih, thu um mite hong kimat toh, hong kilak toh khit. Tua ciangin ah gimna a om khit. Tua ciangin ah Armageddon gal a om khit. Tua ciangin ah Satan kol kibulhin ci ni, kiman kikhih in ah taw nei lo, mong nei lo dum sungah kum 1000 a kikhiat khit. Tua ciangin ah tua panin ah Satan hong suakta kik in ah mite hong kaikhawm a Pasian do ding hong kipat khit uh. A lian a kang tokhom, Topa Jesu in leipian a kipan leitung bei dong mi khempeuh thu a khen hun, a lian a kang tokhom thukhenna khit ciangah hong piang ding hi a. Tu laitakin ah, den a gen mah bang tu laitakin om nai lo. Mun khat ah zong bel a na om khin diam thei khang, ahi zongin hih leitungah om nai lo a. Den a i gen mi siangtho teng kilam masa ding, gimnate hong om masa ding, galpi Armageddon galte hong om masa ding, Satan taw nei lo dum sungah hong kia phot ding, tua ciangin ah Satan in ah mite tawh Jerusalem hong do sawm ding, Pasian hong do sawm ding, a lian a kang tokhom thukhennate hong om ding, tua khit ciangin tua Jerusalem khuathak hong tung pan ding ahi hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Hin tua pen a diakdiakin ah hong kumsuk, vantung pana hong kumsuk a, leitungah hong kiphutsuk dan hi a. Tua a leitung pen ahih leh koici bang lian hi ding hiam? Van thak le lei thak a kici, tua lei thak tungah hong kiphutsuk ding hi leh kilawm zaw ngel hi. Hin tua hi in Laisiangtho siam pawlkhat ten bel leitung le van kikal koi teng hiam khat a om in cin, tu laitaka mi siangthote pusuak sungtum Jakob kah lei bangin vantung mite suktuah kahto om in vantung le leitung a kikawm dan mah in tua Jerusalem khuapi pen kum tul manna sungin leitung zong om ding, Jerusalem khuapi mun khat ah hong om ding, leitung le tua Jerusalem khuapi kikal pen mi siangthote in a kawm thei ding hi ci-a a um zong om hi. In bangbang bangbang hi taleh i theih bulpi in ah bang hiam cih leh tu laitakin om nai lo, kimu nai lo a, hong tung nai lo hi. Ni khat ni ciangin ah hong tung ding hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. In tua Jerusalem khuapi gol mahmah ding ci ni, a huam in ah tai 1000 le tai 500 kici in ah, ahi zongin a stadia tawh hong gen ciangin ah, a tai in, a stadia hong gen zah a tai a i et kik teh 1380 lian khawng hi tuakin, 1380 a sauna, a zaina zong tua dan mah, tua ciangin ah a sanna zong tua zah mah, a kiu li khempeuh a tai 1380 bang a pha ding hi a, hih tawh kisai zong thuthuk, thutheite i tuat dan mailamah gen to ni in ah, a tuat uh teh that khat bekbek a pha ding, that khat ci ni in ah, a sanna tai 1380 val ci lehang, tua zah a sang ahi nai lo, tua cia a golna ah that khat bek a tu laitak a leitung a om teng khempeuh a teng ding hi leng nuamtak kiteng thei lai hi ci-in ah gen uh hi. Nuamtak kiteng cih ciangin ah inn lianpipi tawh kiom thei lai maw. Tua hi in, tua zahta a gol hi a, tua pen Jerusalem khuathak hi in ah, mihing khut tawh kibawl hi lo, a bia hangin lamen mahmah hi ci a, Hebru a lian 11na ah hong gen, upna tawh tua khuapi, khut tawh a kibawl hi lo khuapi, ngaklah lamen in tua lametna tawh kalsuan hi ci a a gen khuapi ahi hi. In tua khuapi pen i luah ding khuapi hi a, Pasian tate in ah Pasian hehpihna tawh i luah ding khuapi hi ci-in ah zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in tu laitaka Jerusalem le Jerusalem khuathak kibang lo a, ni khat ni ciang hong tung ding hi a, tua khuapi pen Jesu Khazih Honpa Topa sangte i luah ding hi cih tua teng tawh hih dotna a khup hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.